Делахь лийна. Муха ду гӀуллакхаш? ТӀаьхье баьхке, болх бу, болх бу. Суна кхин мила гина хӀокху? Кхин бераш гина суна? Гиний? ЦӀешдерг со йош дукха бу суна. Мегар. ТӀаккха муха вара, Сулейман? ДӀавалла ма вала со иштта. Веза. ХӀара сиха стаг вара суна. ТӀаккха? Сулейман. Ассаламу алейкум. ХӀун ду Мартан агӀор? Дика доккху Дала мукъалахь. Иштта. Ва алейкум салам. Барт ма гӀерташ, вониг дӀакъасто, диканиг тӀе а озо, хан юкъа вай деана. Ваш всё равно. Иштта. Дала мукъалахь, хӀинца имане а деа, массо а адам цхьа дӀадоьрзург хир ду хӀара. Дала хир ду хӀара, Дала. Сатуьйсу, сатуьйсу ду хӀара. Дала мукъалахь. И да, тесан да, цаьрга да. Ас догӀу дӀакхуссу. Ас догӀу дӀакхуссу, дӀатас. Салам, чу шун. Кхаьчна соьца тӀехула 10 метр седа уьттар со. Базара ял йоккхур яц хьуна. ХӀун ду да, Сулейман? Со уьш базар дош ду. Да, иштта, накъостал чаккхеча, хьо дика. Серьёзно, ва? Дала аьтту бинчу хьо дика мехкан. Мухьаммад мича хату? Мухьаммад цига ву. Ву? Шайга цига ву. Хьан гу белла Дала мукъалахь, Дала. Некъаш тӀехь дӀакхоьхьуш бу уьш цига. Мегар ду. Сацира, дӀаэккха. Давай. Во. А, там, дӀа ма гур вац. Маца дальше? Давай. Да, сацира, Сулейман, о. Степная? Степная, дом 6, он. Урус-Мартан. Урус-Мартан, я. Мегар ду. Гихт боьдуш новкъа дӀа а веана, цхьа пивнашка лаьттина меттиг ю и. А. Эццара Гихт ойла волу, Мартантера ойла волу меттиг ю Гихт дӀа. Любойчуьнга хаьттича Турпулханов Сулейман муьлхачохь ваьлла, чу вайтар вара. Мегар ду. ЧӀогӀа хьаша вийр вара ас. Ва. Да, ас хьо суьрташ дӀа ду. Так, число запомни.